Dezeñu ba konstrusaun terminál pasajeiru Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro finaliza ona no kompañia sei hahú servisu iha tempu badak. Ministru Transporte no Komunikasaun Miguel Marques Gonçalves Manetelu hateten, Tribunál de Kontas fó ona vistu préviu ba konstrusaun terminál pasajeiru foun Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili, nune'e iha tempu badak kompañia sei hahú servisu. Governante ne'e hateten, dezeñu ba terminál pasajeiru ne'e prepara husi kompañia konsultan ida iha Japaun ne'ebé finaliza antes, molok governu loke tenderizasaun. Tersa-feira agora sei iha reuniaun ida ho Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, komponente hotu ne'ebé maka hola parte iha konstrusaun aeroportu ne'e, inklui TOA. Kompañia ida manán-be terminál ne'e naran TOA. Ne'ebé ita hein atu hasa'e NTP ba nia, para nia atu bele hahú servisu. Kompletu tiha mak ba tender ne'e. Nia la'ós hanesan ida be airside nian. Nia modalidade ne'e dehan katak dezeñu iha tiha mak foin ba halo tender. Japaun, konsultan husi Japaun. Antes ne'e governu Timor-Leste asina ona kontratu ho kompañia TOA Corporation husi Japaun iha loron 20 fulan Fevereiru tinan ne'e atu halo konstrusaun ba terminál pasajeiru foun. Orsamentu ba konstrusaun terminál pasajeiru foun ne'e finansia husi parseiru internasionál JICA millaun 27, no orsamentu kontrapartida husi governu Timor-Leste hamutuk millaun 13. Terminál pasajeiru foun Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili, ho nia luan 11.000 metru kuadradu. Tuir kontratu ne'ebé iha, konstrusaun ba terminál pasajeiru ne'e sei hala'o durante tinan 2, hahú husi tinan 2026 no sei termina iha tinan 2028. Benvinda Ximenes, GMN.